Information. It is portable, relatively inexpensive, and so vital to our lives today. But for people in many parts of the world, information is a scarce and inaccessible resource. This is more true for many young people in the developing world, and the youth of Nepal are no exception. These young exuberant faces hide numerous questions that remain unanswered. These are questions about one's sex and sexuality, about HIV and AIDS. There are curiosities surrounding puberty, about growing up, about relationships, and turbulent emotions. With little access to information on the topics that sometimes torment them, these young people are often left confused, unable to make informed decisions. They seem to have no place to turn to, no one to whom they could open up their heart, with whom they could share their fears and longings. That was before a unique radio program presented itself as a common friend for these young people. सुरुमा चाहिँ ठट्टुले प्रकारले लिएका थियौं के अब अनि दुई जना गफ गर्नुहुन्थ्यो हाउ गर्नुहुन्थ्यो हामी त्यतिकै रमाइलो लिन्थ्यौं कथा भनेपछि हामी सबैजना स्टोरी भनेपछि फेरि त्यसै सुन्थ्यौं अनि जब जब अलिअलि अब क्लास पनि बढ्दै गयो बुझ्दै पनि गयौं अनि त्यसपछि चाहिँ हामीले यसले यस्तो भन्न खोजेको रहेछ है हामीले यस्तो गर्नुपर्ने रहेछ भन्ने कुरा बुझ्यौं हैन अनि त्यसपछि हामी सबैजना सकेसम्म शनिबारलाई वेट गर्न थाल्यौं के किनभने अब हामी चाहिँ अब ब्लाइन्ड पनि भयो प्लस अब खाली अरुमा मात्र डिपेन्ड हुनुपर्ने जस्तो भयो के क्लासमा पनि उनीहरुले नभन्दिकन नगर्न मिल्ने कस्तो अब जस उनीहरुमा डिपेन्डेन्ट त्यस्तो खालको किसिमको भयो अनि त्यसपछि हामीले यो कार्यक्रम सुने अलिकति के भयो भने अब जस आत्मबल बढ्यो के तब हामीले के कुरा पनि हरेस खानुहुन्न अब अघि बढ्नुपर्छ जस्तो आफू वीक भए पनि आफू कमजोर भए पनि कमजोर नसोचिकन आफू गर्न सक्छु भनेर आत्मबल बलियो बनाउनुपर्छ भने जस्तो सबै कुराहरु जुन कुरा प्रोग्राममा गरिन्छ त्यो कुराले गर्दा हामीलाई अझ अघि बढ्न प्रेरणा मिल्छ झन् हामी एउटा एज अ ब्लाइन्ड भएपछि हैन त्यहाँ ब्लाइन्डहरुलाई फोकस गर्दा पनि कतिचोटी त्यस्तै स्टोरीजहरु पनि देखाउनु भएको थियो अनि त्यसले चाहिँ अब कस्तो भन्यो भने हामीले यस्तो अब हरेक कुराबाट वञ्चित भएर बस्यो भने चाहिँ जति खप्दै भयो झन् त्यति कारण चाहिँ बरु आफूले अघि जस पाइला बढाउनु पर्छ भन्ने कुराहरु सिकेका छौं हैन धेरै फाइदा पुगेको छ मलाई मात्र हैन मेरो सम्पूर्ण साथीहरुलाई पनि त्यस्तै फाइदा पुगेको छ नमस्ते साथी नमस्ते अनि धेरै धेरै स्वागत छ तपाईलाई तपाईको आफ्नै कार्यक्रम साथीसँग मनका कुरामा म विनायक अनि म तपाईको आफ्नै विनिताको तर्फबाट साथीसँग मनका कुरा SSMK or chatting with my best friend a radio program for the young people of Nepal. The program was started in the year 2001 to provide information on topics that are on young people's minds. It aimed to provide a platform for young boys and girls to raise concerns and questions that they are too shy or embarrassed to talk to with their parents, teachers, or even peers. By discussing these issues on air and imparting life skills on issues about safe behaviors, SSMK sought to break the silence surrounding these hitherto taboo topics. Gone a long way in fulfilling its mission of reaching out to the young people of Nepal, and a recent survey that we conducted among 5,400 respondents in Nepal showed that it was listened to by about an audience of about 6 million people. So that in itself speaks volumes for the program that it has such a large audience. Over the years, SSMK has grown in popularity. साथीहरु अब यस्तो युवा वर्गमा उसँग 3 वर्ष यता
कार्यक्रम साथीसँग मनका कुरा नियमित रूपमा सुन्दै आएको छु। कार्यक्रमले प्रभाव के पार्यो भन्दा ममा आत्मजागृतिको प्रभाव अत्यन्तै निकै पारेको छ। म एकदमै यति कि कसैसँग बोल्न पनि डराउँथे। युवाले युवतीलाई हेर्ने कुरा अनि जस्तो गाउँ समाजले युवा युवतीप्रति हेर्ने नकारात्मक कुराहरू हैन, एचआईभी एड्स सम्बन्धी गाउँले बुझ्ने कुराहरू हैन, यस्ता कुराहरू त्यसले जस्तो यो के हो, जस्तो युवा युवती कस्ता हुन्छन्, कस्ता क्रियाकलापमा संलग्न रहन चाहन्छन्, यिनलाई राम्रो क्रियाकलाप लगाउनलाई कस्तो खालको भूमिका निर्वाह गर्नुपर्छ भन्ने कुराहरू चाहिँ त्यहाँबाट मैले पाएको छु। हामी एउटा आत्मजागरुक बन्न सक्छौँ। आत्मजागरुक बन्यो भने हामी कसैको लैलैमा लागेर हिँड्न सक्दैनौँ, किनभने त्यो निर्णय लिने क्षमता हामीमा हुन्छ र हामी एउटा सही मार्गदर्शनतिर लाग्न सक्छौँ। त्यो आत्मजागरुक भएर निर्णय गर्ने क्षमता भयो भने हामी आफ्नो निर्देशन लाग्न सक्छौँ। रेडियो कार्यक्रम नियमित नै सुन्थेँ र मलाई केही हौसला चाहिँ प्रदान गरेको थियो। त्योभन्दा पछि एउटा कार्यक्रममा सायद अङ्गुर बास्बा सँगको अन्तर्वार्ता उहाँले बताएका कुराबाट चाहिँ मैले चाहिँ यो बोलीले चाहिँ के गर्दो रहेछ, केही चाहिँ गरौँ भने भनेर चाहिँ म चाहिँ अहिले एउटा स्थानीय एफएमबाट प्रसारण हुने एउटा कार्यक्रममा लेख्ने काम पनि गर्छु। बोली चाहिँ अस्पष्ट भए पनि म चाहिँ केही गरेर अगाडि बढ्छु भन्ने ममा उत्साह जागेको छ। मनको कुरा यस्तो चिज हो कि जुन कुराबाट हामी एकदमै फाइदा लिन पुगेका छौँ र हामी त्यहाँबाट परिवर्तन भएको छौँ र पहिला जुन बोल्ने एउटा फर इक्जाम्पल हैन, जुन कुरा हामी आफ्नो अभिभावकसँग केही कुरा लुकाएर राखिरहन्थ्यौँ के, अनि राखिरहन्थ्यौँ, त्यो चाहिँ बोल्ने बानीको विकासबाट प्यारेन्ट्सहरूलाई पनि त्यसको समझदारी गराउन हैन, त्यस कुरालाई मिलाउन अनि घरमा शान्ति वातावरण हैन। अब हुन्छ नि एउटा बाबुआमाले छोरीले केही गर्नुहुन्न अनि यस्तो निस्किनै हुन्न, यस्तो भन्नै हुन्न भन्ने वातावरणलाई सहज बनाउन पाएका छौँ, त्यहीमा खुसी लाग्छ। A survey undertaken in the year 2006 reveals SSMK to be the most popular program for young people in the country. Every week, over 6 million young people tune in to listen to the radio program that talks to them about matters that concern them the most. Designed by young people for young people, SSMK was the first radio communication initiative of its type in Nepal that was designed to talk to its listeners without inhibitions and without being judgmental. It sought to listen to young people and refrain from preaching. What helped SSMK grow in popularity was its unique format of light-hearted banter between young hosts, the letters, the drama, songs, and nuggets of information. अब त्यो एक वर्ष कार्यक्रम सञ्चालन गर्दाखेरि कस्तो खालको हामीलाई अप्ठ्यारो भयो भने त्यसमा यौनका कुरा, कन्डमका कुरा, एड्सका कुरा, त्यो चाँडै बिहा गर्न हुन्न, त्यसपछि गएर बिहा गरेपछि कमजोरी हुन्छ, यस्ता कुराहरू त्यहाँ आउँदाखेरि अलिकति पुरानो सोचेका मान्छेहरू के अब यस्तो छाडा संस्कृति यसले ल्याउन लाग्यो भनेर कुनै घटनाहरूमा त मलाई घरमै बोलाएर यस्तो कुराहरू गर्ने, भोलि हाम्रो छोरी बहिनी बिग्रे पनि के हुन्छ थाहा छ, अहिलेसम्म यिनलाई चाहिँ कन्डम भन्ने कुरा थाहा थिएन, तिमीले कन्डममा कुरा गर्छ, एड्स चाहिँ कुरा कसरी कन्डम लगाउने, यो कुरा पनि सिकाउने कुरा हो, यो त ठुलो भए त्यसै जान्छन् नि। यस्तो खालको प्रोग्राम न त हामी तयार गर्न सकेका थियौँ, न त कतैबाट आएको थियो कि यस्तो कुरा गर्नुहुन्न, बन्दका कुरा हुने यस्ता होइन, बिहाका कुरा गर्नुहुन्न, सुत्केरीका कुराकानी गर्नुहुन्न, मतलब यस्तो खालको बन्द समाज भएको बेलामा त्यो प्रोग्रामले एक प्रकारको विस्फोटन ल्याइदियो, मेरो अनुभवमा भन्नुहुन्छ। Supported by UNICEF and now growing under the wings of Equal Access Nepal, SSMK was designed with the primary objective of equipping young people with the knowledge and life skills that are necessary to empower them to tackle difficult situations in their daily lives. The radio program thus aims to contribute towards the reduction of HIV infection, drug abuse, risky behavior, and help build self-confidence amongst young people. Every month,
More than 1,000 listeners write into the program with their queries and problems. Every letter is responded to help build the trust of the listeners. Many of these listeners write back to say how the life skills technique discussed in the program and in the letters have helped them in dealing with their problems or issues. Every week, 4 to 5 letters written by the listeners are read over the program. The issues featured in the letters guide the content of the informal chat between the host, dramas, as well as the overall content of the program. The number of SSMK Listeners Club is growing at a fast pace. By early 2007, there were over 1,000 listeners clubs scattered all across the country. These are clubs that were initially started by the young people who felt more comfortable listening to the direct and frank discussions aired on SSMK with their own peers. In many places, club members have expanded their activities beyond discussing issues raised in the programs. They have even begun to take collective actions to resolve problems in their communities. These include activities like mobilizing health workers to provide them with information on HIV and AIDS and its prevention, or conducting talk programs related to gender and caste discrimination. These clubs reinforce the messages and issues raised in SSMK and also act as a vital link in bringing about positive behavioral changes through interpersonal discussions and peer influence. हाम्रो क्लब स्थापना गर्नुको मूल उद्देश्य भनेको चाहिँ कुनै ठुलो काम गर्छौं भन्ने हाम्रो ठुलो अभिलाषा ठुलो एम्बिसनले हामीले क्लब स्थापना सुरु गरे हैन र हामीले चाहिँ रेडियो कार्यक्रम सुन्ने र त्यसैगरी त्यस कार्यक्रममा उठाएका विभिन्न सवालहरूको बारेमा हामी साथीहरु बीचमा छलफल गर्ने कार्यक्रममा उठाएका कुराहरुबारे हामी साथीहरुको बीचमा बसेर के कुरा उठाएको हो भन्ने ती कुराहरुको बारेमा चाहिँ बढी स्पष्ट हुनका लागि र हामी साथीहरुको बीचमा छलफल गर्न अनि कार्यक्रमले समेटेका जीवन उपयोगी सिपहरुको बारेमा छलफल गर्न बहस गर्नका लागि नै हामीले एउटा क्लब समूह गठन गरेका हौं। मैले केही कुरा सुने हैन मैले केही कुरा सुनेर मैले एक्लो रूपमा मैले बाँडे भने के कम बाँडिन्छ होला त्यो साथीहरुसँग भनेर एउटा क्लबमै गठन गर्यौं हामीले क्लब मार्फतै गर्यौं भने कसैले विश्वास गर्न पनि सजिलै सक्छ र हामीले अलि आफूले चाहेका ज्ञानका कुरा बाँड्न चाह्यौं भने पनि अलि बढी राम्रोसँग फिजिन्छ कि भन्ने लाग्यो हामीलाई। One good example of the Listeners Club being proactive in outreach activities is the awareness raising campaign about HIV and AIDS. During the great festival season of Dasai, club members went door to door in the high-risk areas of far western Nepal, discussing the means of HIV transmission. Their main task was to alert housewives on ways of staying safe from the infection and acquainting them with various life skills methods they could employ to do so. Sathisanga Manka Kura is now being supplemented with publications as well. There are now monthly youth bulletins from 5 development regions of the country, as well as a central quarterly magazine. These magazines are published in coordination with the Listeners Club network while providing vital information and more self-life on issues that concern young people. These publications are also being used as a tool for networking the Listeners Club. SSMK has also launched its own website to reach out to the e-savvy listeners. र यो मनका कुरा पत्रिका मेरो लागि एउटा प्लेटफर्म भएको छ। मैले आफूले सिकेका कुराहरू यसमा प्रस्तुत गर्न पाएको छु। मैले एउटा खुसीको साथ एउटा कुरा के भन्नुपर्छ भने मनका कुरामा नै छापिएको पहिलो अन्तर्वार्ता मैले लिएको अन्तर्वार्ता मेरो जीवनकै पत्रकारिताकै पहिलो अन्तर्वार्ता थियो। यसभन्दा अगाडि मैले कतै पनि गरेको थिएन। कमिटीमा इन्भल्भ भएर साथीहरुसँग कसरी यहाँ हाम्रो प्रकाशन समितिमा विभिन्न ठाउँको साथीहरु हुनुहुन्छ, विभिन्न प्रकृतिको हुनुहुन्छ र उहाँहरुसँग सम्पर्कमा आएर उहाँहरुबाट सिकेर आफूमा भएको कुराहरुलाई पनि कसरी प्रेजेन्टेसन गर्ने, प्रस्तुतिकरण कसरी गर्ने, यी कुराहरु मैले सिक्ने अवसर पाएँ। Responding to the needs of the listeners, SSMK has given birth to another program, Kamka Kura, a half-an-hour long weekly program which supplements the hourly SSMK program and is dedicated to build the skills of young people to ensure better opportunities for gainful employment. In the 7th year of programming, Sathi Sangha Manka Kura
has really proven to be a good friend of the young people of Nepal, and it is poised to remain so in the future as well.